Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding hi le, apps khat hin na, man dia pha e. Example a, mi khat tia video ka kap, mi video tia ga kap khum chu ahet doh uva ahile objection nei thei na. Kinahna thei jong soh thei e. Chua kona iti kiven diu ham, iti bol a kiven thei ham ti chu kahin sei ding, kahin vetsah ding. Tenle ipi ipi kimang a ham chu kahin sei ding na. Hijeh chun abula kona jona gei, neihin vetpeh diuvin kahin tem uve. Ok. I kipat masang kamin chu le Bonga ahin, ka kipan ka video ho neihin vetpeh jiji un kipa thu kahin sei ahi na. Ten tuna kahin sei ding chu, jo a kisei banga chu apps hin, app chu iti man da ham, ten ipi phachom ham chu kahin sei ding. Ok, direct pan pai tau ten. Chi apps hi, amin hi XS Camera Recording Privately kiti na, private na man ding. Example a guhthim a min camera na kap pet chu hung ve jongle a camera recording amu lou ding na. Amu ding hin ahivang phacha avet lou a le amu lou ding hin mun neocha a bou um ahin, ama recording chi ahi na. Tua direct camera ho hi a le full screen a um ji na, tabang chu ahi poi. Chia chu ma chu ma hijeh chun abula kona ajona gei na ve uvin kati lona chu hi. Ok, iti bol diu ham tile amasapen a App Store a iche diu, App Store a iche uva, chi search diu na, XS Camera Record Privately chi se, chai kahin pe, chi hol diu. Hol diu tile install na bol diu, ten na open diu hi na. Na open chai ten ti a interface hung um intin, ten na tol lele diu. Na tol chai ten start recording um ahi. Start recording a chu na meh teng le, a live proof a hung kahin pe ding, amasa screenshot kahin pe masat ding, tele iti ki record nam na, record teng le chu kahin vetsah ding. Ti jou teng le start camera hi na meh ding, na meh chai ten ti a hung um ding. The apps needs to grant the permission to use camera storage and draw over other apps kiti hi. Cha hi grant tin na meh, na meh chai teng le ti a hung um kit ding. Allowed XS camera to take picture and record video while using the apps only this time, don't allow. Cha hi while using the apps ti diu hi na. While using the apps chi meh diu. Ahilou le apps dang dang na khoi teng le hung doh lou ding hi na chu. Tua hi apps dang dang na khoi pet na, screen ho na meh lele, net na kichep pet na recording chi thei hi na. Ti chu aphatna hi. Ti jeh a chu while using the apps meh diu. Meh chai ten ti a hung um ding interface display over the apps. Cha hi abon a hi thei le na click soh kei ding na che. Cha screen a kahin pe hin. Abon a hi na on soh kei thei hi. Na on a le, na on lou lou a chu, na on lou na apps a chu na lut teng le video camera hi na record pet hi jong le stop meng ding na. Hijeh chun abon a apps ho hi on in lang. Na on chai teng le ama a jong hin on ding. XS camera jong hin na on ding. Na on chai teng le chun apps dang a na lut nong le video recording na bol a apps dang a na lut nong le video ki record tho tho ding na. Apps dang na man thei hi ti chu aphatna hi. Ten ti jou teng le cha hi video iti bol ham na. Kahin ti na meh chai teng le video chu ki record pan ding. Recording camera a, start camera a hi na meh a le video recording ding. Iti record ham ti le tua hi cha hi kahin pen che. Tua hi achung lang ka tol lele a, apps ho ka tol lele vang a chu video ki record na hi na, video ki record na anoi a hin ve le chu neocha a, box neocha a bou hi um ahin. Apps ho sanga aneo ahi na. Box umna video ki record na. Ahivang full HD ahi. Ahivang akivetna pa hi neocha a kive ahi. Ahilou le camera, original camera, phone camera ho a i kap ma le, amai le na le lim ho len tah tah kimu ahi na. Tabang chu in ahivang chi neocha a kisem ahi. Ti chu min guhthim a video na kapna a, ahung vet nong le amo mu lou ding na. Ipi na bol ham ti le, phone ka khoi ahi, na ti thei ahi, na kilep thei ahi na. Ti chu hin aphatna. Ti jou teng le, ti chu video chu na record jou teng le hoiya na vet ham ti um nalai. Na vetna ding chu record chung langa hi record um ahin. Schedule long a timing long na koi thei na, iti phat le achang chang a ki record ham chong na koi thei. Ahivang chu ken ka i khat pon direct tua hi record na che diu hin, record na chu na che le, example a cha video um ahi. Chin open a le na video chu na vet thei ding na. Na video chu na vet le high quality a um nalai ding. Chu ka asei nom. A use na useful hin. Mi lah a camera direct a ga on a lah sanga chu guhthim a na ga lah na. Ti chu aphatchomna chu. Ti chu hi. Mi ahilou kinahna thei set hi na. Mi photo khat na ga lah jong chu kinahna thei hi jeh chun. Kiven le hi na. Kiven lang sanga kahin sei hin. Ana mang uvin na phatchompi diu hi. Ti chu kasei hi. Chen chu hin tin kakipah in bula kona nin vetpeh jing kipa thu kahin sei. Kipa e.